Ya, ia le tua Amen. paftaia le alofa malenga le le tua ile nei fiafi. Ia ua pai fo ona taunu mai le a matanga fo yo le nei por kalame pe na masania ia fiafi o sate Amen. tas. Eleli. Patana fo fa felo ia tua ile su sunga fa fenga ia le mamalu las la to fo no mo le va no e fa fonga mai ile nei fo itu la le tato por kalame. Ia Amen. awinatu mo oi lungo le unanga ale Global Kingdom TV channel. Mm. Ia, ia le atua o awanoa le lei ma awanoa mātango fia o ia tā pena. Ia, o ia tai mai fo i lo tau soifua. Ia, mese so mā uola. Ia, tātou pai mea whaalongolongo po le ase whea au mai le atua mo tātou. Ia, wa fo i ngā ruenga matali o le neiva yaso. Ia, Amen. au le atu inatu i le uso ia so alo. Ia, nā te tā pena se talo. Ia, wa fo i le matali o le tātou por kalame. Tato wifo matalo le tua masa uni fo i neo nanga le tua e mamori atu lungo pe ngalu ngalu le ea. Taro i lau fio ma te whatangi sia lava le mana o ngang pa ia e fio mai na te mamori lau fe au. Whangangana ina fo i ma ua me whai ngā renga. Kai atu lau upu so se tawhai o atu e lau upu le ri e lau whaamianga. Hei lato uma o e maua mai le nei o nanga whaamuia le atua le whaafonga angalo wa tunu u. Whaamuia ia i maua le atua ia ilo wanga le lei. Whaalau le lei fo i pēu ngalu ngalu le ea ngai tui lau upu. Whaamuia le atua oi fo i se o maua i mawhatianga. Ma mai o le tino le nei fiafi. Lau upu e whaalongo longo mwhaafonga i ei. E o mai ei le maro longa ma awala tui lau whaamaro longa. Whaamuia mai le atua nei po. Fo na mawhai ne o nanga fo i tuale bi inga i ate oe. Tu mau whātau wa tanga teilu sua po Yesu. Amen. Mene. Ia, whātano whātu fo i lo sunga so alo. Ia, Ia, mā lord fo lo malo, kunuia. sei fo mnuia, Ho fo la i mi le. matafi ne ia fiafi, ia So le po le tua. nei fiafi ia. Po iwa mai au na e pai lango ia ma. Pai un fan mo fo i tapu mo. O wata pui o le tatu tunu ui le whaafong anga. Ia masi fo le pai o le whai ngā ruenga. Nā te fo i le pai maurunga le whaafong anga sa moa. Ia, e fo ne ia fiafi pe o le fiafi la sa. Ia, ua maui nati fo le whaafonga anga le atunu. Ah, Ia, tai le fo le tangata i tapo inga sa ia ni asu. le foi aso i Ola tapu fola inga. le tua sa tenga ia ma ni asa vi ia le ri. Ioi, Ia ia le fiafi. tua. Ia, Ma lo so i fu i lo alo fo tunga. le sai po ia vai uma. Mo fa ma Ia, lo si mai le fiafi tu sai mal tapu ka tai ami. lava. Mo foi le ngana fa tai sunga fa tonu. Ia, tu sai foi man ia no Ia ba le tang tua. fie. Mm, Fa talo fa tu foi le maftanga i Samoa. Lo fa mm. pe on fa fo mai. Ia le ri. Ia le Remnant TV. Ia, me se foi lana. Mm, Fasalau ia o lo fa pe ona mo le toilet tanto wala mm. tato fasalau nga fo le ne fiafi lunga Amen. fo fa tonu sa moa me se Ia. fo ile Mm. tulanga o tato Ali. pokalam fa felo ya tu to fe lava ta Amen. fo lo langi o e mo ma ye ia ta Ia lo le fa ri. lava ma lo so fo mo ma lo Amen. langi ma Praise God. ia Amen. ai o le tato sa vali sina mta upu le ne fiafi Ia. la fo isina upu fa so mai le nganga o le Mm, mo tato ia o le fe au fa tasi lava mo mm. tato uma lava Amen. Ia le ri. O le tātou au tū, iai le nei a fiafi, whauru talaina le tātou mataupu. O le amatanga fou. Mm. O le amatanga fou. O le tusi fai tau, ia o le amau maile i le profeta o Isaia, ilona mataupu e lima sutolu, ia lona fai upu e lua. Ia o le fai upu le nā, o le awha peon tātou wawa ai iai. Ia o le afo isa savali, o le Ia. amori mori mai mo i tātou le Amen. nei a fiafi. Ia le ri. Mm. Ia, patau sangatu au sunga so alo, po Ia. no na wa yelo isa ye do mo lo Ia. suma ya pa ta lo fo o ye pe to me ta tu fe ta ne fiaf I le mua mua ma le lua, tolu, vai unga. a fe u pe lua fa mo E le lua. Tasi al vai pua. ya ta si la fa Ia, whaafonga mai i le whaita wina le fionga le tua mo i tātou nei fiafi. Na tupu ai o ia e pei o se tā tupu i ona luma. E pei o le pongai i le nuunau mati, e le au le lei, pe la le lei o ia. A tātou waba ai i a te ia, e le iso na matango fie, ina ia tātou mana na o ai i a te ia. ya ye le ri ma lo fa ta i lo suga E le li. so lo mo le fe to ino le fiong pa ya le ri a ta to va va ye le ya o le tu si la fo i o masani ya Mm. i le si le sila me se fo i o le fa tau i le aso ma le aso Mm. masani fo i lo fa fonga. Ia, ai si o tātou toi wawa ai se au toi o mai ai le nganga mo i tātou le Mm. ne fiafi. E le li. Ia, tonu i se sa vali o mana o le nganga i mori Mm. mori mai mo i tātou. Ali.
Au sunga so alo mani tam ta upu ne fiafi. Ai tanga i ai o lea e wha o ngā mai wha a metaphor o Yesu o le la au. Ia ai tanga i fo ila i le la au pe a tātou talatala noa. E pe o le tele o maftanga fo i e wha le wō ma teine maltama ia po maftanga fo i wha le ungali. Ia o tele a fo ina fatu ai wha atunga lau pese. O wha o ngāne la au. Fa o ngale rosa fa mai ole wa ia ta ua o lana o teine po le le o tama e fa mai o le fo rosa la funga so Yo money ia pe va o fatu e tele o pese nga si o tatu tu o le fo la au o le funga mai sa ronda ai ole nei fiafi le mata mata tu ile tusile o ta o popo nga o le misia Olo au mai ai ia le fatusa le pena ta ua o Yesu o le la au. Mali. A e tanga ila iai i le a moinga o le vaenga lea ia e mondi mwha maoni o no lo iai wha maoni yang. O Yesu fo e ala e tau tino mai lava o ia o le vine. O ia o le vine moni. O na la tatou. Ali. Ele mwhaila on tatou tua ia mea ele ai o Yesu ele o se la au. Langa leo o tau tino mai lava Yesu. E o foi le tusia faalinga i lona tau pelus fulua. Fai pelua na foi o lo tau ai foi. Fai mai o le la au o le ola o lo tu i tafa tafane o le vai tafe. Ali. Fai mai o le la au lea e fao ngao na lau e fufo oi mai. E faa malo lo oi mai. Ya o ai le la au lea tala noa iai. O le fai tala noa iai Yesu. Mali. Ai eila na iwinga e se foi le pe ona au mai le mta upu le nei afiafi. Pe on fai mai le tala le Isaia. Ile pe ona ali Isaia la suma tasi o no fai upu moa. Na lo o mai ese upu fa pe. Ai tupu ai e tupu mai le la au ile pongai o Yesi. E tupu ai fo i le ta tupu yona. Ora mata le ai i le sotanga o fai upu le ma le fai upu au mai fai mata to mata upu fo ile nei afiafi. Na tupu ai o ia e pei o se ta tupu yona luma. Amen. E pei o le pongai i le nuu na umati. Amen. Praise the Lord. Hoi ngana le manino mai i o lo au mai i e le mata au pule suna tasi alon fai upu mua. O feo ia le pongai. O le al pongai o le la au. Pongai le au mai i. Tupu mai le la au i le pongai o Yesi. E le o toi tau wha matala ina. Le ngafa ma le tulanga tau tupu o le tātua li whaola. I lona i tū le tino. O ia na soifua mai i le ngafa o Tavita. Amen. Tavita o le atali o Yesi. O ia lea o le pongai lea. Lea o lo tala noa. Ia i le tātua ma tā upu le nei afiafi. Amen. Praise the Lord. Le la o toi whapupula mai ai inai mau ia Yesu. Ia lea i e moni lava o Yesu o ia o le pongai. O ia o ia tonu a lea lea o lo tala noa. Ia i le mta upu lea. Pe ona o mai e Isaia. Mai e tupu ai o ia o se tā tupu yona luma. E pei o le pongai le nuu na o mati. Ia, lau sunga so alo o le asau. Pa o popo le tā amatanga fo le tā mta upu le ne fiafi. Ia le atua. Malo wa iunga. Malo mo le tau whailo ino le tā mata upu le nei pō. O le wai a ngai lava i le tā au tū e pe o nei fo i le tau wha maama maina le tā mata upu le nei fiafi a la tū le whaafonga anga le aturu. Ia vi ia le atua le nei fiafi pei foi le sina u toi foi le titi ai tu e perfecta le o Isaia. Ia. Mai foi nai background la iti ai fa mama foi tama le o Isaia le ngai ole ki veso le tusi le atoa Isaia atoa. E fa pele ki ves ona o fa longo i le si wo fongo yova. Pe i le temi foi le tan noi au so le sante nei. Ina wa malaloa le fa mangalo yang sala al perfecta. Tu ile ofi o tu le ofi tu ile mutu o le perfecta. Pai mai lo male tala ale o on fami na o fa longo ile mai perfecta na o fa longo ile si fo fonga o fa pe mai o ai o te awinatu o ai foi el watu mo i matou tu sa o le kives a toa na tu si la Isaia ona o toi mana tu le ile tu si na Isaia e pe o le wingo le tu si a Isaia
o le winga tonu au Isaia, o le wha o le tanga a Iova. Yeah, amen. Sa o le temi tonu lea o le fetanga lea al perfecta lea a wala i le mesia nei wha i loa ala o Iova. Langa ele o se whai ngofia i o le temi na tupu mai le perfecta i le tūlanga na tupu mai i tonu o le tūloto ingo whaingata o le ngai o Israelu e te fo i whailanga sala. E pei o le temi na tusi ele tusi vai o ngol fit se lau i le ono se lau valus fu pisi. Pe o se temi na lea na tusi ele tusi lea. O temi la le valo anga tangata nei o Isaia ele whapea e whaingofie. E pei e toru ni vaenga te tele ana au mai i le tusi lea Isaia e whailoa mai ai le temi na iai whaatasi le tupu lea ma tupu i to tonu na tupu mai i o Asuria tau di temi o Esekia le temi o Yuta tonu o nofo inga ia a tupu ia na tupu mai ai tangata lea o Isaia mai o le tangata vo Isaia lo te ma o te tau ai atu tangata pe se tangata e sau mai se ainga fo ile le maualunga te tangata lea e fua ile i fetalenga Yesu ia Isaia i temi o le alu e fai ia Esekia alu e fai le tupu le Asuria awa ele piri tala fea ngai fo ile le ona fai atu le atu i se tangata fa atau va e alu o tupu mea ni gai na i lata su ngatunga e pe e sau tangata le aina maulunga e pau nei o tangata e whaafeto a ia perfecta le o foi o tangata e tauta sawa e pe fo ile eva valo e ia Isaia i tu langa e pe ona tatau whaata ataina mai vaenga le tatitalo i leipo o le amatanga fau pe le la tatala ina tam tau o nai vaenga na e mawhau so sonia tua i tu langa e iei tangata ne o Isaia maona malona fo i tupuanga malona fo i tala anga ma le winga o lana tusi o le tala perfecta i le o mai tu tonu o sau whainga o le tala tangata i winga Isaia tasi nei perfecta o lo iei tu tonu o sau whainga perfecta matutu o le whainga tuai o na ia muli tai i le whina ngalo le atua i lona soifuanga fa perfecta i lona soifuanga fa perfecta a toa i malona loto mau i whina ngalo le atua he followed God's will for his life with determination pe o mena na e sele tula i mal tangata le o Isaia e tula i mai temia o temia o ngaonga o le anga sala mai fai sala mali liu ese o le nuo sai tai o yuta i tonu o tulanga e pe o na ile rula ina e tupu le Asuria o malo ia pe sa tu le le sunga vai unga ma te ina ta fa so a tanga i uro i leina e lua o le tatou foi upule tas o lo mai ni upu na e whapea na tupu ai o ia e pei o se tā tupu i ona luma e pei o le pongai le nuu na o mati o na o mai e le a tanga i ai upu ia o le tā tupu ma le pongai o ina le e whau mai i le tātou tala e peo na i le nea fiafi o le amatanga o le tā tupu na te totongo ina le la la fou o le la au a le pongai e mafua mai ai le tupu ane o le la au ia polo na a fo amen ia pe o le lua la lea o le ala mele o le ala la so tanga i tono le fai upu lea o la ua le au mai le ola i tono o le la au le na ola la au amen o le pongai o na o soi le o lona tatupu amen na le au mai i vaenga na e lua o na mai le o le manatu mua o le savali le nei fiaf fili le ola amen praise the Lord amen o le manatu le na manatu mua le na o le tatu savali le nei fiaf amen o le fio mai o Yesu Keriso e faola le lalolangi e le o se loto o se tas mali o le fina ngalo tu tasia o le atua o le polokalame o uma o na whatatia le atua e fio mailo na alo se i liu tino tangata e maliu ina ia a whaamaringi lo ni toto e whaamangalo le tangata ngasala amen praise the Lord hallelujah o le fina ngalo alofa lavala o le atua ina ia whaola ina le tangata ma se i toe whaafo i atu le tangata ia te ia amen a tongo le sile vaenga le e fai mai ele tala Paulo i le Roma e sutasi alo na fai upo e torsu ma le ono. A wā ua fua mai ia te ia, ma ua faia e ia, e i ua tufo i ia te ia me uma. Amen.
Haleluia. Mm. I le tupu ane la o le tā tupu lea mai le pongai o Yesi. Mm. Whai mai le whamatalanga na iai. Ua tupu ane o ia. E tupu mai le pongai i le nuu nau mati. O le fesili le nā lea e wawa ai ei manatu ma mawhauwhaunga. E Yesi la au e mwhai ona ola i le nuu nau mati. Amen. A whai o le nuu nau mati o le dry land e le mwhai ona ola i se la au. Yeah. Haleluia. Mm. Ai ona le taimi lea o le taimi o le vale o malaki a ngai mai lea fio mai o Yesu. Pina ta ua e mata iu. Si la fia le leo le vale a. Wana mati le nuu ua le mawhai on toi la ngona se leo se perfecta etas. Amen. Yalari. O le taimi fo ila lea wa mata ona whaasanga tangata i e whai le me loto iai. E ui lama o lai e iai nai tangata whaatua tua i le tua. O loto toi le nuu. A ua matu wa losta le nuu. Le toa tele le nuu. Wa whai a me loto iai tangata i. Ali. O le nau mati la lea o lo tala noa iai. E tupu tono mai lama le whaola. O le taimi ua matua i ngau maki ia le whaalongo le nuu. Amen. Mo leo toi la ngona se leo le atua i tono nuu. Amen. E ala mai perfecta. Ai tupu mai lo Yesu. Amen. Ai tongo mai lo le tā tupu lea whai mai o tā tupu na tongo mai whea. I le pongai o Yesi. Ali. Amen. Hallelujah. I ia le atua. Amen. Tupu mai ai. Nā whai mai e fo i le Isaia sumatasi alona whai mua mua. Ai tupu mai le lala au. I le pongai o Yesi. E tupu a e fo i le tā tupu i ona a. Amen. I ia le atua. O le pongai la o le la au. O le a lea o le la au. E tongo mai ai lona tā tupu. Amen. Shalom. O le amatanga lea o le ole fou. Amen. E mafua mai i le a. Amen. Whaftai ia Yese malana whanau wala mai ai le whaarutanga. Wa tofia lona ainga o se ainga o whamanuianga. Amen. Nia na wala mai ai le pongai lea. Hallelujah. Amen. Pongai lea na tongo mai ai le tātupu le pena ile ne fiafi. Amen. Ai whetau i le tongo ane o le tātupu mai le pongai lea. Whai mai e mai le nuu nau mati. O lona winga le nai pena tau whaamatalaina. Ina ua maea. Matapuni le whenga inga tuai. Wa le toi la ngona le leo se perfecta lava i te tonu o Israel. Wana umati le nuu. Wa le toi la ngona se leo se perfecta. Ua ola wha sama noa le nuu. Hallelujah. Amen. Ai te tongo ane ai loa male tān tupu lea. O ia o Yesu Keriso po o le Mesia. Amen. O le tān tupu wa tongo ane i le pongai. O le nuu nau mati. Amen. Hallelujah. O le filifili ngā le tua malona lava whina ngano. Ia toi whaola ina le nuu. Se i toi whaato tongo mai le nuu. Amen. Toi a mata le nuu. Ale asa sa wali mo tānto wolo au mai al vaenga lea. Wa mai lo tā ola au auna i le tua malona whina ngano. O tāla ngona le pai mai o le tua ia te tā ua e whasusu lo tā ngā lala. E whasusu lo tā nau mati. O i tā ua ni ele o lo mana o mia le toi whaato tongo ai o se la au fau. Hallelujah. Toi whau ai se la au e toi ola mai. Amen. A whaila o le alava sou langona sou whina ngalo le afo i se le alava o te malmalama fo ia uia ia te. O whape i mai. O mawhai o na whasusu pea i tā ua ele nganga pa ia. Ina ia awane ia vea i tā ua ma ele nau mati. Ia le tua. Lau sunga ia ai. Tā tele i watu ista. Mana ia. Anga tam tau. Wa iunga whaftai mo whasoa. Ia le li au whafonga pēr le atunu ia me se poi lau whatua tua. Ona a tātou manatu e pei fo i ona iaile tā au tū. Ole e pei ole tā au tū ole amatanga fau. Awa iu. Ia, amatanga fau. E lea wa e tala noa i vaenga ia. Wa pei e tasi lea vaenga i tolu i aipona e sau noa i le teibi ua whano. O le nau ta inga o le perfecta ona o le tau mwhai fiu le mea lea
ina ia wa o lea wa matau le fo i le tolu se i le fase lau mo le tupu tau sanga Yeah. Mm. o pou le uli ma pou i sale la lo langi ina wa i le tusi a malaki ina uma va loa le vale le te leo le matau ia le e tolu ia i vaenga o le tusi nei i saia there are three principle in le parts o le tusi lea e tolu ia i vaenga i e pona e sau noa vai unga le pole nei o le tamu whainga o profeta e te tai mai le no e o mai o lea la wha manuia ma fio mai tangata lea o Yesu lea la ua tā o e pei o nei eile le whai upu le lua e pei e wha tā ua i ele tā whai tau e maua i tā au tū ma manatu le leipo na tupu a e pei o se tā tupu i ona luma ma tau lia so se la au e tau tupu mai e tau tupu mai e le tupu le lei le fu e tala no i vaenga ia ona o le try land so se mea la fua ma before le e tau to afa me le la au le se mea e to tongo e tau tupu la ngole fa mai na ta tupu ai na tupu ai o io ise e pe o se ta tupu io na luma e pe o le pongai le nuna mati le o tau nuna mati o le e tau le se suava ia mawai e le se vai e try e mango ono ni o fata tau ye le tulanga pe ona ye le valo anga le isaia talo fai e tau tupu ifo e tau tupu ifo le nei ta tupu e fata vale vai le tangata e le mafona ola le a o le pa u mai fo mai le valo anga le al profeta isaia fu fiona i le fana mai o Yesu ina wa o mai tu sa matayo o ina lon tatu vai le ta tupu le tupu mai foi la ta tupu ai tupu tonu mai foi i le temi o pua ngā i temi o whainga tae le whainga o while temi na soi fua mai ai o le ato Yesu le ato Yesu le profeta le e le whainga o while temi o i seia pe o nei i vaenga i e tonu o petuai me amatanga o le tau mo whainga le profeta i le vama tupu ia e o ai sekia so se mea whale tonu avi le atua alu e whai tupu lea alu fai a sekia lan mese alu e fai tupu asuria e whatanga i le atua alu e tau tala i o le perfetta tau tala i le stao male o le tau whaila le perfetta ia ona o laua i lalo uma o le taitainga ma le rula al tangata lea le tupu le asuria ia le no o Israel le la tau whai e toi au mai tonu ma whai loa mai le tangata le tā tupu lea le tau tu pefo in tatu vai atu i le teimi na wha nau mai e Yesu ina ua pa u whaamanianga lea mare ma ua whaatino le perfetanga lea le tatu vai le teimi whane e le whaingo fie pe tau i le soi fua mai o Yesu a feta ia i matupu tau lama ta pere ta tupu ta pere moi lea au ni tupu mai le moi le tau tala i le perfetta talo fai no mati le ai se me o ia ma fai na olai le se fai na olai vai le se fai na olai na o le tangata te le loto ma fatu fina ngalo le tua e ma fai ona ola i le taimi lea i lungo nei vaenga male soi fuanga o le ua o iai ia perfect ia pe sa soatu lea le sunga te ta atu le vaenga lona lua o le ta au kule ne fia mai le si laina nai so o ne ai e le au le lei pe la le lei o ia a tātou wa mai ia te ia e le ai sona matango fie ona fai mai le manantu lona lua o le tātou samali au o le faia lau filifilinga i le tino au le faia lau filifilinga i le tino haleluia amen ia au sunga so atu ta o mo faia ta to no vai ia o te pen fa fenga fili lo ia le tina foi la inga pen fili la le pe e va te nan fai fili ia va fa mai ai sta ta vai ia o vai de la le ia vai de loto vai ai langa pi mo tau ge ta tu vai ringo ta ka wanga fili ai le na ia tu fa ta si mo vai ngana ai le ronda nei tu o ve ia me va kai no mo ya Hallelujah. Ia o filfilinga le tino, ele te tau ra whaia le filfilinga le tino. Langa o le mele o tupu ia Israel. Wa amata o na
Fete na I la ngona o Israel u mal fai mai o lato tupu le o sau. Yes, amen. Ai le o le mea le expect ia Israel. O le au tilo Israel u ia le o lato tupu e fio mai ao le langi. Yes, amen. Amen. Ele e fa nau mai se lato tupu il fale o manu. Mali. Amen. Tato wa vai ai. Na e fa ata mai na le mana i o si vaenga. Ile au le pe la le o ia. Amen. Nga wa ai lo tangata Israel u fai mai o le tupu. La le wa fa ngau mai il fale o manu. A mata lana fte na I malangona o tangata Israel be ai. Aisa. Langa ile mana o ola e va ai le to I lalo le mea na fa nau ma so I fua mai ai. Le tātupu le pen tala noa i le fiaf. Amen. Hallelujah. Fa solo I lava leo le soifuanga o Yesu. Amen. Na tala noa ai le Ioane mo mua. Alo na fai upo sumaltas. Fa mai o maliu mai o ia I lona lavanu. Amen. Amen. A ele Italia o ia e ona lava tangata. Aisa, le anga fōlinga o whanau mai o Yesu. Mali. Wa avea le tau o loa, wa avea le whatau waa o vaenga, wa soifua mai ai le whaola. Ma mea wa whai mai ai Israel le ege le se mako kupu. Amen. Leo le mau te loa lea, ngai whai mai ele mata I o su tonu. Whai upe lima su lima. Whai mai ele o le atali I ele le o le tufunga. Ele o Maria e le ngō lontina. Amen. Wa whete na I malangona o tangata Israelu. Wa avea le whatau waa. Masalo ana alo ia e pe le soifo mai o le o whanau alo tupu. O le ase whina ngalunga winga e alu le solo alo ia. A he mawalunga o Israelu e whata. A tanwai wa fete na I mau lato tatununga. Le hai le se mako kupu e sea. Wa whaia le filifilinga le tino. Amen. Amen. A e ofo I le taimi ua ile luka foi suma le iva lon foi po suma le fa. Na fe mai ile si va ngale o lo fat tawa ile fete nga ingale. A ua I tangia o ia e lona no. Wa lato a wina tu fo ile savali e mulmuli atu ia te ia. Wa fape atu ma to te le mana na o ile tangata. E fai mo ma to tu. Ma yo ye. Wa ve falling va ia falling fata va o le tau o loa o le fio mai o Yesu la lolangi. Ma vaenga ua asa ua fai le filfilinga ua fai le vai o mata. Amen. Dio le no o hai sato. Botoya o le lava lava mai le se mako kupu. Amen. O winga fata va ia ma winga na na fai mai ai. Ele au le pe la le o ia. A tatou va ia te ia. Ele iso na matango fie. Amen. E ke fia tupu se tangata te vai atu to a tele no e lungo sa toro se tulo. Yes. Amen. O fatau tau fapea. Tono na ngona na le o tupu tu tono tangata no o Israel. Amen. Hallelujah. E fa me wala to witangia o ia. Ma ye le se mako kupu le tangata. No sunga so alo le sa Ia le mana ia le faso. A vi ele tua ole fina ngalo tonu le a male manatu mawalunga male lawalunga na fio mai ai le tua e liutino ina ia au mailo na alo o Yesu Keriso I le langi le nei le fo iwa e mai mau fa mau ni ai le te ena e tangatola nu e o mai temi nei vai e o mai temi nei te le tangata o le nu o le tumu Israel li te tonu o el to fio mai Yesu o le tupu ma Yesu se la tupu tele mai le ai o mai temi nei a tatu baba ai ona pena e sau no vai unga o le manatu la walunga ia la to o le tupu la to e fio mai le mesini ma walunga ai fa fetai wa le wa sau noa ma te o le na fio mai Yesu I le ala maulalo mal fatawa tau tupu ifo a fio mai to e fa nau so I fua mai le fale matanga o ye fia e o mai temi nei vai unga o le a tatou te feo ai a o le valvalo ia o tatou ingoa
na fa tam tianga le ngam wai la pis che tu lo sa mo lo fa fonga na tam tianga le ngam wai tonu na ola i fea e i tatu fa auta che i tatu va ai il manatu mal va ai le va ai ole va ai le tangata i le tā ua o mea o leile tangata lea. O lātou le mawhai o na lātou wa ai ai, me tō le tupu tangata lea o sau. E whawhetai fo i le tua i lona whirangalo, ina ua tawha lona whirangalo. O ai i tātou a whai uangasala, tō tātou ina uangasala maru sta whaalong. A o le alemen, tō e tawha lona whirangalo, ma ua tō e whono ai le ai ngā tua, tātou whaaola i el tangata. Au mailo na ia Yesu, au wala lon whiringalo le atua, ilo na alo e tasi, au wina mai, ile au wala maulalo. Ina ia, maua e tangata uma. Lenga o tātou o tangata ngasala. Tangata whatawa, tangata inusia, tangata le tawaloa. Le o uma le soifuanga Yesu. Aisa, wa whaatino Yesu ia me uma. Ono lea, lunga lona lofa. Maua lunga lona lofa. Se whawhetai a Yesu. Whawhetai le atua i lo whina ngalo alofa. Tau le la e ia lo tātou whaola. Aisa, o au. O i tā ua. O tangata. Aisa, o lona lofa le nā. Wa tātou wa ai ai i le tino i ngatai. Le tātou wa ai. Ai le wa ai i to tonu. Wa ai i le me tupu mai. O le ale me le wa ai ai. Le o no fo tupu le ri fa le o no fo tupu Yesu le langi o le tu tau matau lon tama o le ale melo tatu ye o tatu mo le la tatu sa lon ona o le tangata na inusia o le tangata tu la foina o le tangata tau le la va o le tangata sa waina fa nau mai ala maulalo asa fa fitai ave tatu fa malo ile tua ave tatu fa malo ya Yesu ona o lona fina ngalo lo fa na a wina mai ai ma ui mai ai se awala matanga se tulau Samoa ma se awala le tawaloa ona ai o tangata ne no fatu o i tātou lo fa fonga mfa longo le upo le tu so tu le ele tu lunga mai tai la vela sunga mo fa so matango fine fe isi fasi la ina le o lo muni ai la vai foi upule lo fa pe mai ina ia tātou mana na o ai ia te yes amen amen o fasilei na muni alea mai alo leo le foi amen ona mai leo le manatu lona tolu mo le tātou savali le manatu fai foi leo no le tātou amen yes amen o Yesu ke riso o le amatanga o le ola fou amen mai leo le flaina lana ina ia tātou mana na o ai ia te ole o winga le tau o loa ma winga fa tau vaa o le sila fa le tangata. Langa o le o tau no i le mele le na bala au mai isa. Ia, tu usiona le la. O te tu usiona le maa e tau sua iai ma le papa e tau te vai. Amen. O winga ia le tau o loa Yesu. Wa le mautonu wai fina ngalo tangata. Pa mai ia, e pa u ele to tele. Aisa, langa ua malo sila, le fai o filfilinga le vai o mata. Amen. Wale ma fai ei ona fai se filfilinga sao. O se filfilinga e o lai. Ali. Amen. Ona ua filfili le vai o mata. Amen. Ai o lewa au mai le fasi leina lea e muni ai le tātou mta upuli ne fiafi. O Yesu Keriso le amatanga o le ola fau. Fai mai ina ia tātou mana na o ai. O le manu lau ti leo le fio mai o Yesu. Po ani ona fōlinga whātau waa. O ani ona fōlinga e pe ona tā ua ele nei a fiafi. Fōlinga le tau o loa o lo tātou ni whaola. Mai lava ilona soifua mai le whale o manu. Se ia o i lunga o le sa tauro na whātau tau ai e pe o tangata whātau waa. Ai o ia o le mesia. O ia o le tupu. O ia o le ano o le atua. Hallelujah. Amen. O ia lava lea o le a. O ia lea o le amatanga o le amatanga o le ola fo. Pe a faia. Pe a fai tātou te maua ina le leina muni muli lea. Amen. Amen. Ina ia mana na o ina ia tātou a. Ta lia o ia. Amen. Ta lia lo na fio mai. Hallelujah. Mea o le maa tuli manu. O le maa na tu la fo ina e le tu funga faufale.
Mo fai lea ma māturi manu o pitolunga. Amen. Ma Praise pito i the siri leo na tāhua o le whaavai o le whani. Ali. Amen. A le sa fitu na i solo sa le yamana ia. Amen. Le asa u Amen. whaafonga sa mo le nea fiafi. A whai o iai pēr ni whaanoto loto lua ia te oe. O le whaafisili a le porkalame ma le sa vali e ke wiso le nea fiafi mo oe mao. Whamata wa vea ea lewa ai o mata ma mea e tau iai le tātou wa ai. Ma mea ua whainga tāi na tā filifili le ola. Amen. Ma mea ua whainga tāi o na tāta lia Yesu ke riso o ia o le li o le ola. Hallelujah. Amen. O le asau sila sila. Vi ia le atua. Amen. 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 Filifili le ola. Amen. Pe ia ona whai mai a tātou mau e pe ona momoli mai le nea fiafi. E iele. Amen. Vi ia le atua. Mai le mauna o le Roma iwa lo na whai upo e tolsu tolu. O te tuu i siona le maa e tausua iai. Ma le papa e tau te vai. Awoni ia vea i tā ua o tangata tausua ai. Amen. Awoni ia vea i tā ua o tangata e whainga tā o na whai ni filifilinga. Amen. Filifili le ola ia. E ola ai. Vi ia le tua. Amen. Le ase la ngona o le ase manatu ia te oele ne fiafi sa moa. Ma mata ele o le afiafi le nei o se amatanga fou. Fa mata ele o le afiafi le nei e to e tongo ai se isi tātu pu fou i tonu o lo whingalo ma lo loto. Se i o tātu i tangai ai i pōpō ngā lo tātu o i whaola na maliu fasia ai o ia. Ona o oe mau le tangata ngasala. Amen. O le tātou sa vali le nei afiafi. Fai mai tātou talia o ia. Ina ia tātou mana na o ai ia te ia. O ia leo le tātupu lea, na tupu mai whea. Tupu mai le pongaioli. Le pongaioli. Nuu nau mati. Nau sunga, ai le i whai wina le tāmatau. Lai sisi vaenga e te. Opo iai. Tewe yunga, ao tau lam whai ule tāpo kalama poi mai tau nanga nei fiafi. Lau whaafonga anga mau tā moe le po. Vi ia le atua. E manino ale fine ngalo le tua e pei fo yo na ta ia ta le ta manatu muli ile manatu muli na veonga ole amatanga ole Amatangfo. dei fai umol ta le amatanga ne o Yesu Cristo ole amatanga ole fo e pei lava ona o tala noi le nei po matata tala noa ile alofa maleanga le leo le atua o avel tato faftai mal tato bi inga lava ile atua ya so uma matei uma le tato ola na tato manatu ile ola le tato te olai malo tato sa lo tonga mal tato ori le tato te ai na mafuon tato mawalea ori sanga ona oi o Yesu o lea na fio mai tau tuputu puifo o ia tau tuputupu ifo i teimi whaingatā ma le soifuanga o Yesu tau ma whaile fili e tineia tau ma whaile fili e whaato i lalo ai sa manu pea sa tu matila pea leanga o le whira ngalo le atua ina ia ola tātou e tusa ma le awina mai o ke wiso Yesu mi tanga fo ilo tātou wa tātou sapi, wa tātou oa i whareseu, wa tātou sa o i mao mali e pele upo le atunu, ona oi, o Yesu, ke riso le tātou li whaola. Ona e le whaingo fielo na awina mai le lalangi. Le tātou te mita ai, ma tātou ori ai, e uia na sau i se ala maulalo, ma wha matanga ina, ma wha ino sia ina, o mea uma, wa o le soifuanga o Yesu, o mea le o le soifuanga o le tangata, i le lalolangi le nei. Ina iai uma, ia te ia mea uma. Ina wa me u tatu vai, wa manu malo Yesu i mea uma. La me lau ia u tatu vai, wa no fatupu Yesu,
wai le tu tau matau o lona tama tali mai loa i tātou ia na ia au mai le whaatai ta inga le mo i tātou whaatai foi le perfetau i saia wa au mai le ata atoa le o ke riso Yesu ina ia maua e tangata uma le wha mai moe le moe fau ina ia ai moe fau o Yesu o Yesu le moe fau a whai tātou te tale Yesu o le me fau le nai o tātou la mana apostolo Paulo ina ua o maua ke riso Yesu ua mawai mea tuaia le lalolangi ai ua fau mea uma lal me lau fau ua fau te tonu ua fau tangata le te tonu e ala na fau me le tonu e iai le me le tonu o ai le tonu Yesu la ua nofo Yesu te tonu le nala e pene e iai tātou mtaupu ne ia whesa mo i lau whaafonga anga ma le poro kalama i le nei po vi ia le atua whaafetai il perfecta o le Mesia na ia mo moli mai mo i tātou whaatata mai le tau tonga mo i tātou a o Yesu Keriso lona atoanga o mea uma vi ia le atua ne ia whiafi whaamnuina lona suafa i le nei po ia sau sana vai unga mo le tapo kalama le nei tanga fau le na amen tangata fau o ia Keriso tangata fau o ia talia ina Yesu ia le ri amen pa mai ia upua ale tua na fa tu ya mo se ta wa tu lona no be ya ona ya la la matanga fo le ta tu te va va ya fil le ola mai le tala na i te no me tos fulu fa po suma le iva o te vala au le langi ma le lalo langi le aso nei e fai ma moli mau ya te o to wa o tu ina tu yo luma o le ola ma le ot le manuia ma le malaya o le nei ya e fil le ola ina ia ola oe a toa malau whanau. Sa mo malau whaafonga le lea fiafi o e whaafonga me le tātou mata upu. Pa mata e leo lea fiafi le nei e te fili ai le ola. Yes, amen. Lea le winga o lea whaamatalanga. Pa mata e leo lea fiafi nei e te fili ai Yesu Keriso. E vea o ia whaia se a matanga fau i le lua mafta. Amen. E vea o ia mani i mawhaola i lo soifua. Ta lia o ia o le manu lau ti lea lona a fio mai lalulani. Amen. Le ngani le al savali mal por kalame le ne fiafi. Talia Yesu Keriso e vea mali i mafaola pe ona sa no ale. Sua fo ya so alo le ne fiafi. O le tangata fou o le tangata le wa ia talia ina Yesu Keriso. E vea mali i mafaola i lona soifu. Amen. Faila ore o ia sau filfilinga le ne fiafi o la e filfili e talia Yesu Keriso e vea mali i mafaola. Ya te oe malolang. Ya ole sa mali la vai ele ma fai on tua. Amen. Ma le noa fo i watu ina mai ele tua e musu ya te oe. Ma manta ele ole afia fili nei. Amen. Praise the Lord. Ole ama fai se te talo a fai wa e pina ngalo yai. E te talia ina Yesu Keriso e be mali fa ola i lo wola. Amen. Ya ole ama fai se te talo le ne fiafi. Amen. Ole te talo le o lau le tau tinonga i le tua. Ya e te talia ina Yesu Keriso e be mali i ma fa ola. I long soifua. Ia e whate tai mai upo te talo. Yesu Keriso e le li o le ola. Yesu Keriso e le li o le ola. Whaftai lau whaolutanga. Whaftai lau whaolutanga. Wa o ma ngalo ai. Wa o ma ngalo ai. Whaftai lo wamana ia ina o au le tangata angasala. Whaftai lo wamana ina o au le tangata angasala. Ile neia fiafi. Neia fiafi. O te tala ina atu ai lo nei loto. O te tala ina atu ai lo nei loto. E te fio mai ai. E te fio mai ai. Ma e fio tu mawai. Ma e fio tu mawai. O te vea o ele li i Yesu Keriso. O te vea o ele li i Yesu Keriso. E vea ma li i ma whaola i lo olang. E vea ma li i ma whaola i lo olanga. Whawhetai lo whamangalo ina o au le tangata angasala. Whawhetai lo whamangalo ina o au le tangata angasala. Ta lia mai au i lo malota ma. Ta lia mai au i lo malota ma. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. Amen. Amen. Talo i lau fio lo mātou tua. O ai lava se tasi le ali ie. Lo whafonga mai ma whaia le nei te talo. E ta lia ai lau fio le ali i. Yesu Keriso e vea mali i ma whaola i lona ola. Talo ia te oe lo mātou tua. I stanga whapula ma whaamala malama. E lau fio. Ia tā pena fo i lau fio. Se luma na i le ali ie. O le ase mea lofa. E te whina ngalo e whao ngā iai le tua lona olanga. Ia whaia lava e tusa ma lofi na ngalo no mātou tama. Au talo whamanuia ia te ia tusa ma le whiriwhiringa. O ia ta lia ai le ta talo le whaolutanga i le nei fiafi no mātou tama. Tō mau ale vi inga ia te oe.
Ono Yesu Keriso lo mato li faon. Amen. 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 So. Nya lau sunga so alo ani vaenga tau fo yo na. Ta pena ye tangata wa. Ta lia Yesu Keriso e. Faya se amatanga fole ne fiafi. Mana ia o vaenga nei e pei fo na ma pai ma o tau tinonga i te minu matalia i le li o Yesu Keriso le li o le ola. Pa tai pe a whaua e talia Yesu le nei po. Ia o se amatanga fole na o lo soifua. Vi ia le li. O le memo mua to anga e whai taulo tu spa ia. Le ia si mea tātou te mawaile la ngona fau ma mana tu fau. Nei foi si mea tātou te mawaile amatanga fau. O le aso ma mea fau i o tātou o langa. O le whai tau o le tu spa ia. Lua, te talo. Tu anga te talo. Te lo lau te talo o le te rua tala noa ma le atua. Ai te talo pauna le sota ingen whona e tala noa i le atua. So se teimi. Ai, e whaile telefoni e motu i se teimi lenga o telefoni ma le aini credit se wha ngai lau telefoni. A le telefoni lea, i le langi, e le motu sia le telefoni na. O le au ngani nā tōkala ma i a te oile nei fiafi Samoa. Pau wale o le telefoni mo na waia. E o ase i longa e te mo ini se i tu lou i le tunga mau. To a mai ale lenga. Ai ele pisi le lenga le tua vala au le tua e ala i lau te talo. Amen. Olu. Moli mau se nganga. Te loa le mea nana feto Yesu o ne so. Au i natu o tou teo e tā lai tala le lei. Lena tātou te re no whanofo ai. Tātou maua le ali o le ola. Tātou o e tau watu i tangata. Le mea le ua tātou iai. Le mea le ua tātou maua. Le tangata le ua e maua. Oi le tangata le ua e maua. O le moe fou. O Yesu. Le ua e maua. Alu e tau iai. O e te ai u. Le anga i le se tā whaora tanga na o e mau. A o le whaora tanga mo i tātou uma. Alu e tau. Mo li mau. Tell the good news. Tell the gospel. Alu e tau i tangata uma. Le whaora tanga Yesu. Awa o lo pale na. O sao ni ele atua le pale mo noni. Ia, o le ma o whaamaru si au le na nei po. Ia mo soso ni atu i atu. O vaenga tāua na. E tau ia a whaifo o tau sa. Iri se whare sa po se lotu. Ia awa noa ia se kalesia e ma whai o na lifte i lunga lo so i fuanga whare anganga. Ma lo pese pe i le whaora tanga Yesu. Alu e va aise lotu i te lotu ai. O te novo le whale lana te le mawa i se la ngona le lei. E te le mawai, te duale, e te le ngona ila ngā ngole atua, musu te lo fale. A wane i whaile mana tu fo ile o lo fale mawaila le ai, a lu danga whamaritu se e peru. A wane i tu la fo ile whaaputoino i tātou tei o le masani uisi, wa masani uisi tangata. A o i tātou o tātou roa tātou o le whalo le atua. E le ngata i tātou whalongo le upo le atua, vivi i ma pese, ma fei loa ia i o uso. Ma wha malosi i se tangata. E la ngona i whale malosi le tangata. Ia alu tala ale ise me lo tuai ava nofo i petone ia ile fa tonga le tua i petone o fa o le sunga ia oka maiava mal ftuan fo ia ale na fo ia sa il mal kapenta sa so sveli lo vat yo lo puno au na ia o le fa malosi au na mo tatu nei po ele tai da sunga salo ia o le tanto por kala mele ne fiafi amen tam fai to fo il so tau mo Keriso mo Wellington. Ya, ole talo le tua ya mo pe tatu uma se vaya so manuia. Amen. Ne vaya so. Ya fai lava me manuia. Ya me si foi la lo tu tao ya tatu le ni sila. Ya so malo. Ya tatu so malo lo la so tao. Ya la fai se talo fai tatu. La me fa te tama. Se le na pa ia fa te sia. Ya fai wi la manuia le fa so e pe no yele ne fiafi. E mātou lava ia ngā ruenga e nao le luku lava lo mātou tua o lau fio e te moli atu le upu le tua i loto ma nganga o i lātou o lo whalongo talo i alu ma le whau unga alu ma le mana la upu le alava le taimi e whalongo longo i le tangata ma le tangata ia whapea lava o na whalang tele na o fio i le mana o lo nganga pisia talo whamanuia te i lātou uma o whafonga mai le ne fiafi o nia sunga le whatonu ma le au nanga le global kingdom ia tupu pe maola le nei o nanga le ia o ngale molina o lautala le lei whapteita ma ia o e whavavau ono Yesu Keriso lo mātou li whaono amen amen ia tātou toi whirai fu stemi luma ia nei temi ia tua mai manuia Samo